Shanti bongo khai mano hwnwi Ajit Debbarma bo wngwi OC bo ro thangwi kaisa petition rimani tako. Aboni oro nukha. Ani idea tini Ajit Debbarma ni khoroksa songbad madhyam media channel person. Hwnkhe Mongia Kamini OC Gautam Debbarma, Gautam Debbarma. Gautam Debbarma. Hwnkhe tak jodi 18 tarikh ni pore bo jodi bini case tikiya hwnkhe, jodi no hwnkhe bekti Ajit le bini saka o je manhani obhijog khai tama. Obosoi manhani ebong kaisa abo conspiracy, chokranto. Abo sudu Ajit simiya, chwng sara Tripura basi. Ajit ni aro bektigoto ni sinimung nani kok ya, ang koina muchungo abono Ajit khoroksa songbad madhyam. Jodi false manjak tong tongkha khai, gonotontro ni choturtho stombho pillar ni proti tini agat khaima kok klaikha. Haini bagwi no, tini Ajit wngma khana nin thani wng thanai. Ang bagwi chwng tini aino chwng ekta dhorjoshil bhabe tei koi khe nasing tonglainai, kubui tamo no nasingnai. Jodi onnai hwnkha khai, abo hai je tini soirachari chintadhara, hamya chintadhara tini kuno ekta borok manjak khari hwnkha khai, bono chwng ekdom upojukto sasti, exemplary punishment ni bagwi chwng rajyobasi sutchar ma tonglainai, abo andolon khaina dorkar, ain tei tei gonotantrik andolon duita process twi ma tonglainai. Aboni koi. Khulumbai kha tabuk tei buksong, Deepak Entertainment YouTube channel ni bisingtwi phaibijak kha. Tabuk tei buksong tini ni kok hwnkhe je salni satam romwi viral wngwi tongmani Tripura hasteo. Ang bo kokno sana nai tabuk tei buksong nichoi norok saimankha na je Swrangchati News o reporter Ajit Debbarma kothoma thumnai bono case khaio hwnwi khwnalaiwi tongkha. Abono twino kok thainwi thaitham sana hwnwi phaikha tabuk tei buksong. Kok sanani sikang tabuk tei buksong norok ani o video no like tei subscribe tei bell icon no kisa click khai ridi tabuk tei buksong. Tamo khai a jaga je saimamani moten khai Telimra amchai Mongia kami hwnwi aroni PS ni OC Gautam Debbarma chini takhukno Gautam Debbarma bo kebuya. Haikhe bo case khaika hinwi salaimani belai khai social media o viral wngwi tong tabuk tei buksong. Obo tamni bagwi case khailaikha. Swrangchatini kokthoma thumnai Ajit Debbarma belai khai amchaino tongphla riwi tonikha. O kokthairokno twiwi case khaio. Tabuk tei buksong, oboni bagwino ang belai khe sao nangkha, tei kwbangma borok bo saka, obono twi kaisa video swnamdi hinwi. Khe o jaga naidi, sakni borok bai sakni borok, oro kunu ekta kena de tong, saimaya, na khamaimani, naslaimani, o de tong, naslaimani de tong, abo ang siya, na phatar hani phainai, tokha kosomni chukli rok tong o jaga o, kisa saimaya. Phano tabuk tei buksong ani je uansukmani jora twi share khainai norok thani, obo chada cha chaya norok no uansukdi. Tei norok bo share khai mano, comments ni bisingtwi khe norok saklai mano. Saboni chukli wngwi man, sakni borokno, sakno no chaya khaimani. Je borok hamkraini bagwi school logo master phaiya, school logo kaham phwrwngmung phwrwngjakya, drugs chanai, tomung sitra tongnai rokno nugwi ground report khai tongnai kaisa reporter no majra rimani, obo chada chaka chaya takhuk tei buksong, abo norok bo uansugwi bibesona khaiwi comments o swidi. Chwng uansuk laina nango, ei je kung bara wngwi chwng sak bai sak obo hai podekep namani abo kisa uansukna nango. Kok khai o jaga no tabuk tei buksong belai khai chwng uansuknani dorkar. Sisa jaga rokno chwng war rwui sitra rimani abo belai chaya. Tamo chaya wngmani kwlaikha. Para rogo thangwi je samung police rok khaimaya, a samung no reporter Ajit Debbarma khaiwi tongo. Belai si hambai si rinani nango o jaga o tabuk tei buksong. Tini bo hai borok kaham reporter kaisa sinijagwi tongo Swrangchatini wngwi. Obo hai borokno se para amchai tungphla rwo hinwi case khaiwi rilaimani abo saboni chaya wngmani kwlai. Sakni dophano chaya ani mote kai ang nuhuri tongo. Abo belai chaya wngmani kwlaio. Sakni power tongo hinwi power phunukmani kwlaikha. Obo hai khaimani ani mote khai chajakliya wngkha. Chini Mongia kamini OC Gautam Debbarmano bo ang sanai, bo belai bul khaikha. Na kunu kebengmung tong o jaga o, obo to court o thangkaino silai sinai, saboni cha, saboni chaya takhuk tei buksong haya da. Abono ang bisi kok sanani bagwi phaiya, obo belai khe khao dukho nangkha, obo belai khe chaliya wngkha, amchai kaisa o tonglaimani. Takhuk Ajit bo kebuya a jagani Mongia kami area nino, kai o OC Mongia PS ni bo bo a jaga ni no. Tei tini tamni bagwi borok ni sago kha kheklaimung phaikha. Abo to siya bisingni kokrok. Je case o salaimani to para amchai tunglai tungphla riwi tongkha hinwi se case o to je khnamani mote. Obo hai rokno twiwi ani mote khai case rok khaina nangya. Kwchang tei khai salaiwi mano. Obo chwngno sanai, takhuk tei buksong, norok obo kokrok, ani kok bo hai wngjakha, comment no sadi, tei chini takhuk reporter Ajit no case khai rohormani, tei chini takhuk no bobo Gautam Debbarma OC Mongia kamini, bini abo chada chaka chaya takhuk tei buksong norok je lukurok nai tongnai rok comments khaidi, comments ni bising saklai di, chaman de wngkha na chaya de wngkha, chwng abono no uansuk lainai phaidi. Haikhe je manjak norok o video no share khaidi, chini takhuk OC Gautam Debbarma sir nono bo sanai, nwng bo naidi, obo chini Tiprasa ni bisingo obo hai khaimani aro chaka chaya, tei kisisa wansugwi babiwi yapri no senani khaidi. Ang aswk sanai, jotono no khulumbaikha.